Ngakuitabuja mpindiewu, bualu nkatshia ku dinda balume, bakaji, bana ne bia bintu bia tshikondo etshi tshikole bimane nabi kumpala kuebe. Bakuabu bakutangila malu butuka ne bena disanka, makenga ne disanka, ditua masandi bena malu makole tokukuleja bena ngendu tokutangila disatu dietu kalasa bana betu midimu mene badi babunda mvita mu nzubu badi ne lutatu mu bilota mbakuita kudi bualu mbalukundi ne bawutu bayishe bisuku anyi tshianana anyi to mukalenge wanyi dijebe diamba se tshidi muntu ukuna tshidiye upona bakune mebadi abamidi mujimu bakune mu budimi buebe bakututshizi katupanshi baje maja bakututshize tshikashi bakuimbile misambu bakulambule bintu mpindieu muntu anukuambe ne wewe muntu nenda kabambalile muwe muntu nzubu webe wewe mwakamba Solomone muntu nansha mwenyi yeye mumbuke kwabu mumbuke kwenda nzubu mubwene mu nzubu webe nende malu wo apatuke mubebele bua ajadikene uvumuye kudi Nzambi ngobu apa bakuabu batu ku tshibi tshia balume bakuabu ku tshia bakaji bakuabu mu tshibi tshinene wa washenze wanji nkusengelela we musu kuenza bimpe bua ujikishe mpata sambakana netu sambakana netu ndi nkusengelela umuntu bwamune badi bita kushika badi bamone ne mesu badi babeneshibua ukenja utukumbane bietu mutshindechi sankishibwayi beneshibwayi balengele kabuka bua nupuekele Nzambi kanji kulonda kajenzayi dikanda dia kumusha mpata anuenzele bimpe munda munye akangulile lulimi wenu lupialupia aleje tshianza tshianyi anukufule binsonji ikale diandamune kuamue malu anji kumusha nyuma wa mpata Nzambi wa Nzambi yonso anukumbane munda munyemu dilolo to hatuapetani kabidi lumu bua butumbi buanyi mu dina dia Yesu Kristo mukalenge wetu amen. Nzambi anubeneshe.